1989, furar 2018. 29 sna i iɛeddan ɣef tmettant ubabat umennuɣ ɣef tmaziɣt, amyaru Lmulud At Mɛemmer. Ilmend n usmekti-agi, terza-d tnaẓurt Ɛelǧiya s tmeqqunt ijeǧǧigen, tebded dqiqa n tsusmi, tettṛeḥḥem ɣef yixsan-is. Nettat yakk d Zira At Usliman, yakk d umsufeɣ Lɛerbi Muhub, yakk d Racid At Mɛemmer. Seg idurar n Leqbayel, deg wakal n At Dwala, i d-yebbeɛzeq ṣṣut n tcennayt Ɛelǧiya di taggara n yiseggasen n 70. Imi i d-iger taqejjirt-is ɣur ccna deg useggas n 1979 yakk d terbaɛt n tulawin i imucaɛen di lweqt-nni iwumi qqaren le groupe Djurdjura. D asif, n At Wasif. Voilà. Ass-agi d ageffur, d lmiḥay. Aql-iyi atan iḥmi-d wasif, meɛna iḥmi-d akk. Mennaw iḥḍer lxeṣṣum ad ṣṣgeɣ awal, ḥenni di uɣal di ras lmal. Neɣ mennaw iḥḍer lxeṣṣum ad ṣṣgeɣ awal, ḥenni di uɣal di ras lmal. I Leqbayel dduklen, leɛyub-at ssefḍen. Ssnesla i tt-icudden ɣur tmurt d tin iṣeḥḥan akken iwata, imi Ɛelǧiya d tanaẓurt i d-ikeččmen ɣur tmurt azal n rebɛa ar xemsa tikkal deg useggas, u yal ma d-tekcem, ccɣel-is d anadi ɣef yiẓuran n yidles n teqbaylit. Attan kan tettnadi ɣef yinaẓuren iqburen, tikkelt akken ad terzu fell-asen, tikkelt akken ad texdem yid-sen, tikkelt nniḍen akken ad asen-terr tajmilt i sen-ilaqen. Oui, un pèlerinage, c'est sûr, parce que c'est la première fois i d-ruḥeɣ ar dagi. Mḥend, ur t-nessin ara. D'ailleurs, en ce moment, ttmuqquleɣ di la télévision, sɛeddayen-d le film-ines, ḥaca winna, il est très, très bien, ɣef l'histoire-ines, ɣef ayen iɛac, ɣef ayen, voilà, mais ça fait vraiment, moi, ḥemmleɣ ad muqleɣ annect-agi, ḥemmleɣ akk ad ẓreɣ akk l'histoire. Di tmurt neɣ di lɣerba, talaba-s d taqendurt n Leqbayel iwumi terra azal meqqren, akken teqqar deg wawal-is, taqbaylit ɣur-i d kulci, d tameslayt, d tamnaḍt, d amezruy, d ttrebga i ibennun tanekkawit-nneɣ di yal amkan, di yal lawan. Tella d taqcict tamecṭuḥt imi tekcem ɣur tmurt n lɣerba akked twacult-is, acku dinna i tekcem ula s aɣerbaz. Wayagi ur yeshil ara i umdan akken ad yeṭṭef di leɛwayed n tmurt-is. 1980, texdem aḍebsi-s amezwaru nettat d ucennay ameqqran Ayt Meslayen, Yemma d Baba, akked Yelsa-d tacacit. D abrid amezwaru i d-ruḥeɣ ɣer dagi, ur ssineɣ ara akk la région, ur tt-ssineɣ ara, donc là, c'est la première fois i d-ruḥeɣ. Eh ben, c'est une émotion, ça me fait, vraiment, amek, parce que ssneɣ, ɣennaɣ yid-s, cniɣ yid-s, xedmeɣ yid-s les duos, ad iniɣ, voilà, moi je suis triste, vraiment, je suis triste, aql-i dagi, ad iṛḥem Ṛebbi. D ayen hani yexdem i ccna n teqbaylit, yexdem aṭas. imurar-agi. D ayen i yeǧǧan inaẓuren imeqqranen nniḍen ad faqen i lǧehd n ṣṣut-is, i yecban Fahem Muḥend Saɛid i d as-ixedmen takasiṭ-is tamezwarut di 1982, iwumi qqaren Ṛṛuba n ccac, i mazal ar ass-a ḥemmlen-tt lɣaci. Ih, tura d-ikkes si tebḥirt winna. Tibḥirt tajaret-a d inu i t-id-ifkan. Ih. Sɛiɣ lǧiran ack-iten nekkini. Ɛǧiya tasekkurt a tin icebḥen tamurt. Netta yeqqar-as ciṭuḥ lqahwa lɛali. Awi-yi, awi-yi, ur yi-ttaǧǧa ara weḥd-i. Ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ-kem, ur zmireɣ ad kem-ǧǧeɣ weḥd-m. Rebbi iḥsan-is di talwit. D afennan am nekkni, am netta. Voilà, nruḥ-d ar dagi ad t-id-nẓer tanṭelt-is, voilà, fell-as yeɛfu Rebbi, iṣebber Rebbi imawlan-is. Aruba n ccac d-yegran di lesdaq-iw, i zzher ulac, qqim kan deg usenduq-iw. Ukessar-agi d At Wasif. Après, dinna, d tuddar akk n Leqbayel. Twalam yecbeḥ udrar-nneɣ, tecbeḥ tmurt-nneɣ. C'est dommage, ulac le civisme, ulac ad teqqiren akk yiwen umkan am wagi, ad teqqiren akk tiqerɛatin, ad teqqiren akk, c'est dommage.